ubwo gamwuzuko wewe urazi icari co gutahura umubabaro w'abandi ntigabirinda kuyagira kera cane kuri urya musozi wa Rutoki abavunyi n'abavumbi barabana barimira hamwe bagahana ivyimburwa ariko mu vy'ukuri ubwicanyi bwabaye kera hagati yabo bwari bukiri mu mitima ya bamwe n'abandi barayaga ariko ntigahere inzigo nticike niho rero umunsi umwe bagona umwe mu bakuru mu muryango w'abavunyi yabwira umuhungu wiwe ko kizira kwiyenzereza mu bavumbi ntiwibagire icahitanye so mbega aho kuri kuraca ubwenge wibaza ko imirima yacu ari inde yayituriye gutyo nyene Bunyange umupfasoni w'inararibonye mu bavumbi abwira umukobwa wiwe ko kizira kikaziririzwa kuyererana n'ubuhungu bwo mu bavunyi kuko babasizemwo ibisebe bikomeye aramubazagiza utubaza ati ninde yishe so wanyu ni bande baduturira ibiti bavy'inzuki kuva ubwo tukaba tuba turi mu bukene budahera nkuko vyama hagati mu ndwi abavunyi n'abavumbi bahurira mu kaguriro niko guca haza ugendana ubumuga Bunyanga camwakirana igishikati ingo mwana w'abavumbi urabona gacoba ingene ibimwenyi vy'abavunyi bakugize uruwundi ati eyo bari bashikanye yosha nuko Imana yakinze aho wangize ukusundi nigasibe mwene Karenzo Bunyange n'umukobwa wiwe barajumararirwa kuko uwo gasibe yari se w'uwo mwana akaba n'umugabo wa Bunyange bagona na wa muhungu wiwe bavyumvise baca biha karuru n'ijwi rirenga cane bati ubu naho ikinyoma n'igikubiti wahashashe ivyo bivagundu nivyo vyatuyogeje wa mugabo mugaya ati ntimwihute guca imanza abashaho umwe mawe ko yari umuvunyi ntiyishwe n'abashingwa mwene Nzigidahera buno nyene bagona n'umuhungu wiwe baciye bamaramara baca baranura akaguriro kaba kararemuye kuva ubwo iyo miryango yose yari ihejeje gutahura yuko wumva umubabaro w'abandi utahuye ibyabashikiye